Ishuquluzayo msilo wevonda ungena ekhaya, bayilamana laba bantu khona eNtuthumo. Ngize kuwe phungulu yesindo, gelegele zehla ngomlenze, mantombazane unyoka nesihlazana, mabona bulawe ulambe nje, kuyadliwa emashini. Abanabami laba abancane, ngize kuwe jijemele msimbi kayigobi igoba jemele thubhobho thusheleni sandla sengqongqa msathanyoko ingabushayisa ngoma njena uyobhula phi kusasa? Hawu mntakandaba, uyidle wayiqeda imali ngamathumba eshumi nje. Ngiza kuwe ndaba kamkhulu, ngiza kuwe namasikisiki nyona sinwazisi lisawulibomvu iduku libomvu igambesha unqephuza kwezindi izinziba mayingaphuza kwefishane iyobuya nodaka yasha impama eguest house phansi ebesuthwini, qhuma qhuma amehlo. Siyanicela bondaba nibambelele lapha. Ngiza kini be bosibiya, hawu malokozana wenu lo, ngiyanicela bosibiya ngenkomo. Ngize kuwe Themba lengane isakhula, Themba lengane emdubane, ziyadula iy'tolo badula. Okay, ziphi iy'gqiki zagogo mntakandaba? Kwafika amalola ahambe ethenga izinto lapha, hayi wasithatha umfowethu wasidayisa isigqiki sikagogo. Ndaba kamkhulu wena kamandikandaba, siyanicela nibambelele. Ngize kuwe memezi, liyakhala izinyane kade baphethe ey'ntatheni, gaxa amagaxane mntu ongigaxayo nami ngizomgaxa, njengoba nje namhlanje thumbu woba wabafowethu, njengoba nje sebekade begaxana phambi kwenu la nibonile, uyeke uthumbuke lowo. Inkosi benani nina nilalelile, obaba bemukela intombi yakwaKhumalo bakwethu. Haleluya, ngiphinde ngithi amen, amen.